Rauna tuarua Ināhia Āhia Ināhia Ināhia te kēmu tīmata ai? Whakarongo titiro ki mai Māori patapatai Pātai tuatahi Ināhia te kēmu tīmata ai? Inākuanei te kēmu tīmata ai? Ināhia te kura tīmata ai? I te iwa karaka te kura tīmata ai. Ināhia te kura mutu ai? I te toru karaka te kura mutu ai. Ināhia koe i hoki mai ai i te toa? Inanahi au i hoki mai ai i te toa. Ināhia koe i hoki mai ai i te māra? Inā tahi rā au i hoki mai ai i te māra. Inā hia koe i hoki mai ai i te awa? Inā tahi rā au i hoki mai ai i te awa. Inā hia koe i hoki mai ai i te moana? Inā pō au i hoki mai ai i te moana. Inā hia koe i hoki mai ai i te marae? I tērā marama au i hoki mai ai i te marae. Inā hia koe i hoki mai ai i te wānanga? I tērā tau au i hoki mai ai i te wānanga. Inā hia koe i hoki mai ai i te mahi? Ā, katahi anō au i hoki mai ai i te mahi. Ka wani kē! Ka wani kē! Mahi kainga e te whānau tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi, katahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.